Dul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Samsung Channel. Kali ini menerbangkan layangan lawas lur, yang sudah umur 3 tahun lur. Yuk kita tonton video penerbangannya, masih kuat atau tidak lur. Layangan pegon milik Andung lur. Yes. Mantolane kaya ngono lho. Isih kuat apa ora? Kuat. Atune umure wis 3 tahun kok. Ya wis dites ae kuat apa ora. Kuat. Yo dites. Kae ora mak taleni. Jendekne. Lur, tes layangan milik Andung masih kuat atau tidak. Di layangan akan jeleput ya gitu. Ini diterbangkan sendiri lur layangannya. Ini sebenarnya udah dolor dan ini sekarang ditaleni ning wit kates. No lur, wit katesnya wis mati ya lho, godhong wis ora enek. Yo. Ditaleni sing roso Ndung. Ini nanti diterbangkan sendiri lur oleh Mas Endung. Ini diikat di pohon pepaya dan nanti dipedek sendiri dan diterbangkan sendiri. Apakah layangan bisa terbang atau coklek? Sebab layangannya ini umurnya sudah 3 tahun, 3 musim. Apakah mampu? Yuk kita tonton video ini. Yo, berangkat Dung. Semoga sukses lur. Iki yo berangkat arepe nganu iki, ngarit lur. Golek kaplak. Ngaruh golek kaplak. Mumpung anginnya sos lur. Apakah layangan ini mampu? Ya, layangan ini sudah patah-patah di jabung-jabung sayap dan ada di penyangganya. Ayo dong, mending dong, ayo dong. Mending dong. Gandul. Dilek kok arep ngarit. Entas dilep kok. Pumpung anginnya kencang lur. Wah, ternyata pemedeknya soalnya harus ceblok lur. Yo, persiapan. Sing kengkeng Dung. Bismillah lur, semoga bisa terbang. Get. Dul. Wah, ternyata masih kuat lur layangan lur. Edian layangan Dung. Mantap lur. Wah, layangannya mantap lur. Ternyata masih tahan. Piye Ndung ra molos nih. Isih kuat no layangane. Layangane sik betah kuat. Mantep layanin lur. Oh, yang mending dong. Layangan endung penak lur. Tanpa ada joki mumbul.
layangannya masih kuat. Oke, molos nih. Yo, diloskan dung. Tak kira lek iso tugel layanganmu. Oke. Yo, loskan. Rik. Piye lek mau nyekel e? Kuale. Gua melinteng kok. Ya lor, orang ini banter lor. Oh, melinteng kok. Tegas angin banter ya. Bisa pedot iki kan. Ora gelem munyer ya? Kalem-kalem. Ya, manut. Suaranya ngisi terus lor. Gue banter-banter pecah ke sawangannya. Jadi kalem aja. Timbane nabrak endolan pecah, rete. Pecah bengis. Berat. Berat. Bakal turu lor. Jadi merucut pas neng pelajaran ono. Oh, nggih lor kono. Kae layangane lor kono. Mumpung angin rada kalem. Oh, semene. Wah, munggah ya lor. Abote ra umum mak dur. Barang, masak mono apa malas nih? Ini udah toh. Kak mene serama meduk ya nih. Tapi anginnya nyentak-nyentak kan. Pecah ya? Ora apa pleh kok ambekan. Anginnya get lur. Tahu. Oke, semono ya. Mono polos nih. Tangkis. Polos nih lagi lur.
Kamu urung tangkis weh. Nah, ngene buket tok. Pedhot randung bengeng ngono. Tidak aman. Sing dhuwur ra kuat nang senare. Wis ngedip lur layangane.